Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Good morning. Please kneel. For the first Saturday devotion, prayer to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. Prayer. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regards of our human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all our own nations, in particular, may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. prayer to Our Lady of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through our divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attack of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation for all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata,
pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong dinalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton, Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado sa ika-22 na semana sa ordinaryong panahon. Isabay tamay niyato sa misang ini, mga intentions, mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, in honor of the Immaculate Heart of Mary, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for the gift of life, dulot ni Jean Orsabia, and pasasalamat man, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Siring man sa mga special na intention, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for the success of bar takers, dulot kan IBP Albay, to pass the bar exam of Camille Marie on September 7, 10, and 14, 2025, dulot ni Marilyn Bristol and family, for successful bar exam of Sheila Kathleen Borja and April De Jesus, dulot kan Sanchez family, for healing and fast recovery of John Carlo Garcia, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for Angelica Manalos smooth and positive outcome of her PR application, dulot ni Eve Siringman, special man nakahagadan, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Sa mga minasunod na kalag, sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Roger, dulot kan Sanyosa family, Father Ili, dulot ni May and Morcoso family, Asuncion, dulot kan Rica Dumalaon and family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Milton, Nonoy, Antonio, Maria, Jose, Josefa, Jovito, Vicente and Elena, dulot ni Tis D. and family, Carmila, dulot ni Miglos Baños, for the 40 days of Maria, dulot ni Mr. and Mrs. Gilbert Bermas and family, Adelaida and Jose Cesar, dulot ni Herminia and Ramirez family, Mirna, dulot ni Minda Pineda and family, All Souls, dulot ni Antonia Chua Oy and family, sa kalag ni Joel, dulot ni Mercy Capitulo and family, All Souls, dulot kan De La Cruz family, and Josefa and Fidencio, dulot ni Rene and Royce.
Matindog na po ang gabos, awiton niya to ang awit sa pagpon. Sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang ako untan sa mga kasalan, tangani magkano kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamigi sa kurang ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, Diyos na kagurangnan, namimibig kami, warasan sa iyong mga nasasangkuban na mag-ugma, sa danay na karahayan ng kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang Santa Maria, danay na Birhen, makaligtas sa kamundoan ngunyan, asin makinabang kandeng tapos na kaugmahan, uli kay Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamosin kan Espiritu Santo na bubuhay nagahade, Diyos sa kapanahonan, mga panahon. Amen. Inot na babasahon, ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kulosa. Kamu kaidto mga dayuhan, asin mga kaiwan, huli kan sa indong mga pag-isip, asin manhuli kan sa mga karatan na sa indong ginibo. Alagad ngunyan, nakipag-ulian si Kristo sa indo. Sa bagsik kan sa iyang kagadanan, sa hawak na magagadanon. Ngunyan, banal, malinig asin daing digta, na ikakatubang kamo sa Diyos. Magdanay kamo na magsarig sa pagtubod. Mapusog asin daing maparayo sa paglaom na panuga sa indo, kan marahay na bareta na nadadangog nindo. Inian marahay na bareta na ipinagrukyaw sa gabos na linalang, sa irarom nin langit, asin ako, si Pablo, iyo kaiyan ang surugon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos iyo ang matabang sako,
Ang Diyos iyo ang matabang sako. Ligtasan ako, O Diyos, hulikan sa imong ngaran, asin hulikan sa imong kapangyarihan, suruga ako. Himatia sa kong pamibi, O Diyos, danguga ang tataramon nin sa kong nguso. Ang Diyos iyo ang matabang sako. Alagad ang Diyos iyo ang sakuyang katabang, siya ang nagpapakusog kan sa kong buhay. Sa maugmang buot, magdulot ako nin atang sa imo kagurangnan. O umawon ko ang sa imong ngaran, huli ta ika marahayon. Ang Diyos iyo ang matabang sako. Matindog po ang gabos, asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Sa imong kagurangnan. Sarong Sabado, sa Jesus nag-agi sa mga uma, ansay mga disipulos nagpuroa kan mga uhoy, pinagpirisi-pisi kan sa na mga kamot asin kinakan. Nagkapira mga pariseo nagsabi sa inda, tadaw taginigibo nindo anday tugot kun Sabado. Sinimbag sinda ni Jesus, day nindo nabasa ang ginibo ni David, kan siya sinsayang mga kairiba, nagutom, naglaw sa harong kan Diyos, kinuhaan mga tinapay na atang, na mga padi sa nantugot na magkakan. Pinakan niya asin ipinakakan sa iyang mga kairiba, dangan nagsabi, anakin ng tao, iyon kagurangnan kan Sabado. Maray na bareta kan kagurangnan. Kamurawayan sa imo. Good morning. Sa Sabadong ini na nungod niya to sa Kaumawan Santa Maria, sarong leksyon tinato ni Jesus sa tuya na may kinalaman manggirari sa pag-ayuno o kaya galang sa aldaw ni Sabat o Sabado. Nakitong panahon, sobra ka istrikto ang paghiling na itong physical na aktibidad sa sarong tao ay dapat gibuhon. No? Kadakol na mga measurements ang dapat na ilingon. Kung makalako ka ngayang sarong kilometro o sobra dyan, na-violate mo na so aldaw kang Sabado. Kaya, kung ngayon na panahon, ang Day of Sabbath is already Sunday, ano na po ang garo lay kay ni, no? Ito pag-apig, bawalan man na magtrabaho, especially itong masyadong physical na halos mapagal ka na. And kung pwede, so gabos na klase ng trabaho. Dahil yan ay pinanunungod sa pag-umos kagurangnan, pagpamaibi, asin ng pagsimba. Kaya, kusog ni Kristo, sa mga emergency na panahon, pwede man mabayular, so lay kang Sabat, kaya lang, importanteng maray sa daylan, lalo na kung it is a matter of life and death. Kaya nga ni, so mga nabanggit sa Ebanghelyo na nagpagaling siya o parahaynin mga nasasaniban ng demonyo, may mga kakundian. Ngunit para sa iya, ang paggibunin karahayan, day nauulangkan aldaw ng Sabado.
Because many times, ang pagagatanin tabang sa kagurangnan, ang paggibot tanin mga gibongera for God is actually the purpose of our prayer. Takon sa prayer, deta man na iibahan ki maray nagibo, sabi pa gani Apostol Santiago, day man ngaya ininsay-say. Kaya, so, intention sa motivation, importanteng marais itong mga ginigibo. And precisely, si Jesus ang kagurang ng kang Sabado, ang bot sabiyo na all of our intentions, all of our efforts, para sa kaumawan kang kagurangnan. Kaya nga ni may Sabado, igwang Sunday, because that's the center is Jesus. Pero kung minsan, lalo na baga pag kamahalan, so Holy Week, iniinutas so mga pasyaran, iniinutas so mga beaches, before God. Maringani ko nakarumdum sa kagurangnan. So, diyan po nahiling how we prioritize things. Kung paano ito pag-iinot ang kagurangnan sa mga maraming bagay. And I think si Santa Maria itong inuumo sa ngunyan, nagpapailing po kan tama na pag-respeto, pag-umaw sa mahal na Diyos, because in all things, she followed His will. Na maging ina, kan sayang aki, sagod sa gagadanan. As in, after that, hanggang ngayon, si Mama Mary, nakikikooperar sa gibong kaligtasan. When she prays and she appears to many, in many places na susog sa itinutugdo para manggararay sa pagbalik ang tao sa pagkamot sa Diyos, sa kadakol na beses nakakalingaw. She is the one who brings us back to the rightful reverence and adoration of God. Lugod sa satuya man na pag sa Diyos, girari, deta paglingawan, nagabos na efforts, wala man na ibang padudumanan, kundi ang mahal na Diyos. Pamibig ka mga tugang, tanganining sakon sa indong atang, makakumandugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibig kami, ako ang mga pamibigan sa imong banwaan, na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Kutong maninigo asin dapat, mataras sa nakakaligtas, danay si minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakaman, mantang ginigirundumi, Santa Maria. Magpadakula kami kanugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay, ginibo mo, sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo ang mga panahon, ang kadakudakol mong pagkaherak, ang balakid mong pagkaherak, kandungawan mo sa imong surugon sa iyang kapakumbabaan, asin tinao mo huli sa iyan para ligtas ng tao, anak imong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbok ang mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sa God paman, nag-aarang kaming ipagbuot mong makasanong sa indahan sa mong mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairiba, nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, borabaling gabos na kapanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin magpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mga bos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kang kalis, singgirare na pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kumagawos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindani natipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamareta niya mo, pagkabuhay mo liwat pinapahayag, sa na ikaw magnato. Kaya kami nagururumdom sa iyong pagagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, dodolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugoan ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon,
Ang sa mga obispo si Joel, sinanggabos na klero. Siring man, girom dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat. Urog na ito mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadaan, dangan ako asinda sa imong kamurawayas. Sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, tamibi kami, tanganing kaiban Santa Maria, Bire na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, Singabos, San Santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairaskan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, naging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yeso Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkaamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinaawan ka mo, kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang yun sa kagurang sa Kristo, ang ngadi, ang kagurangnan kang Sabado,
Asin man ang rason kan sa tong pagtiripon sa lambang misa. Sa ang kodero kan Diyos, sagpapara kan magasalan kinaban, paladan ng mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamatdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinang sakong kalag maoman. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangdan, kaming nag-ako kan mga langit no na sakramento na mimibisa sa imong pagkahirak. Tanganin nag-uugma sa pagromdom ng Santa Maria ang Birhen, sa pag-arog sa Birhen Mansana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo, uliki Kristo sa mong kagurangdan. Amen. Awiton taan, Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo,
et flentes, in ac lacrimarum valle, era ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut Dei officiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virgis Matis Mariae corpus et animam, ut dignum filii tu habitaculum, effice meriretur, Spiritus Sancto operandi preparasti, Daud cuius commemoratione et amor, eius pia interdictione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. tabang ka mga pamibi, intercesyon ni Santa Maria Virgen, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dito tanang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katorinongan sa pagkaamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.